Yung. Itu bukan batuk biasa, Yung. Jadi cemana aku nih? Bahaya apa batuk aku nih? Atasi dengan ABC. Hah? A, B, C. A. Atas. TBC. B. Bawah dan atas. TBC. C. Cegah. TBC. Just cause everybody doing what they all do. If one thing I know, I fall but I grow. Aku nih batuk lagi 3 minggu, ini nggak sembuh-sembuh. Kata kawan aku, kalau TBC aku nih, boleh nih anaknya dok. Benar Pak, bisa jadi TBC. Kita akan lakukan cek ya. Sebab apa ya TBC ini dok? TBC disebabkan oleh bakteri tuberkulosis Pak. Gejalanya batuk lebih dari 2 minggu. Kalau batuknya cuma depan cewek, batuk apa ya dok? Kalau itu batuk gaji Pak. Ada pacatnya dokter ini. Jadi batuk aku tuh harus sembuh apa tidak? Bisa ya Pak, dengan rutin minum obat. Ini ada obat warna merah. Obat warna merah ini diminum selama 2 bulan. Kemudian setelah 2 bulan selesai ada obat lanjutan. Ini diminum selama 4 bulan. Obat ini gratis Pak. Kalau Bapak mau berobat di mana saja, obat ini pasti bisa didapatkan, mau di puskesmas, rumah sakit, ataupun di tempat lain, di klinik bisa dapat obat ini. Nular nggak dok batuk TBC ini? Bisa nular ya Pak dari udara, jadi Bapak harus memakai masker dan jangan kontak dengan orang lain. Things that I can't see.